kan buka gon tapos i-arrange. Oo. Mm. Pag kuwan do anak man kami ko ang isa mo kakaiban. Tapos ikaw dak man isa niya bilin, tapos ikaw Bungkagon tapos ibalik na pod nila og arrange. tapos di mo ma-arrange. Tapos batuhon na dahil ng bola. Dagat! Ay! Aduh, tiga magin si Mama Rizal kamang. Lihay! Sleeper house sila, oh. Amti kay Stevie Day. Sleeper house. Dali na mo nga ni. Kaya nagdula na sila, oh. Sleeper house.